Anŭn mơ̆ng anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tơ ih ƀuh hăng tơlơi rup video kơ mơi pơdah hăng tơlơi Yuan ngă ia jrao. Tlŏ ia jrao tơlơi Covid kơman tưp anai hmâo truh tơlơi djai mơnuih. Anŭn tơlơi djai anai lĕ ta ƀuh abih bang kơ tơlơi hơdră kơ ƀing Yuan ngă hăng tơlơi lu mơneč kơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ih tơña ih laĭ kơ ñu, ñu djai yua hăng ƀu găl ôh, ƀu djơ̆ ñu tơña ngă ôh ñu laĭ. Yua anŭn ƀơi mơi brơi ih lu brơi ih lăng video kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta tŭ rơngot hning lĕ tơ̆ng tŭ huĭ kơjăt yua hăng tơlơi tlŏ ia jrao. Pơ tơdah kơ ană ƀuôn sang ta ƀu tlŏ ia jrao ôh, ñu phak lĕ kăn brơi đuaĭ hyu sang sĭ mla, kăn dưi nao pơtih ƀôdah nao sang ia jrao anai lơi. Yua anŭn anai tlŏ ia jrao lĕ truh tơlơi djai hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn mơi ƀuh kơ tơlơi anai mơi brơi ih lăng tơlơi thâo pơñen ƀuh klă tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ñu kra hăng Yuan lĕ luh hăng tơlơi Yuan plư lu mta lu črăn lan. Mơi brơi ih lăng rup anai kiăng ih ƀuh, kiăng ih thâo mưn, kiăng ƀing ih thâo krăn met wa brơi ih thâo răng tơ ih pô. Mrô sa leh dơ̆ng ih khŏm weh đuaĭ hĭ tơlơi mơneč tơ ñu plư hăng prăk mah, leh dơ̆ng hăng tlŏ ia jrao. Yua anŭn tơlơi anai ayŏng adơi met wa, tơlơi hrơi ñu djai anai lĕ lăm hrơi kơ ñu thŭn keng lơ 3 blan 9, thŭn 1973. Leh dơ̆ng hrơi hrơi ñu mŭt đaŏ lơ 1 blan 4 thŭn 2009. Leh dơ̆ng hrơi djai hăng tơlơi anai ih ƀuh leh kơ abih bang ƀơi kơ pơdah đĭ hăng tơlơi hơdră. Tơlơi ñu ngă lĕ lu mơneč hăng tơlơi hơdră mơneč ñu abih bang. Ta thôi à. Yuan plư plĕč lĕč ƀơi ta ring ta, Yuan ča ană plơi kiăng ta ngă hlŭn ñu, ñu plư jên kăk, ñu plư prăk čô, ñu plư čôm ao kiăng ta ngă ƀu đuĭ. Yua lĕ nong tu pô ŏng rŭk glaĭ lĕ ŏng koh lĕ ană Grai, ŏng djai lĕ ană Kring, jing ană čar, ŏng čar lŏn tơnah, ŏng blah ană Grai ƀu tui dơ̆ng ta. Đaŏ yơh Yuan ŏng đaŏ, ŏng thu, Yuan ŏng thu. Ŏng anai hyu čuh lĕ tông mơi, ŏng anai yơh tông đơi hua mơi. Ŏng anai ba đơi jong gă mơi, ŏng anai yơh mă lơi wăng mơi. Ŏng đaŏ yơh Yuan ŏng đaŏ, ŏng thu Yuan ŏng thu. Nê lĕ.